Lai kenal waang jo si Karapai? Lai lah, sia indak kenal jo paja luntang-lantuang tu. Iduangnyo se acoknyo gantuang ka den mah. Kawan waang bana tu yo? Indak juo. Awak lai kenal jo inyo, bakawan dek sagan sajo tu nyo. Tapi kini inyo lah manjadi urang gadang mah. Jadi urang gadang? Iyo. Kok baitu, iyo lah hebatnyo kini tu mah. Iyo, indak disangko-sangko, kok mujua iyo sapanjang hari. Nan indak awak sangko, bisa se nyo tajadi nyo. Iyo, iyolah hebat inyo kini. Si Karapai tu iyo kawan waden bana tu mah, salapik sakatiduran kami. Bakcando lapek jo daun nyo kami jo baduo tu. Oh, baitu, rancaklah tu, den pai lu deh. Iyolah. Iyo, indak disangko-sangko, lah manjadi urang gadang si Karapai ko. Yo, indak sangko-sangko dek yo. Kok baitu, rancak den agiah tahu si Kimek ko. Kaba ko, kaba nan elok. Pio nak tahu dek si Kimek tu, tek, baso waden ko punyo kawan urang gadang. Ha, nak bia sombong lo den, kecek nak sombong lo den si Kimek ko mah. Aden ko punyo kawan urang gadang lo. Ah, inyo se nan punyo kawan urang gadang lah, aden ko lai lo punyo kawan urang gadang. Ko den tahu si Kimek ko, tek. Nak tahu lo si Kimek ko. Mek, waang tahu jo kawan waden nan banamo si Karapai kan? Lai, tapi patang waden tanyo ka waang, waang ndak kenal jo inyo doh, kecek waang. Oh, itu sasek danga waang mah. Jaleh nyo kawan den bana, co palangkin dek den mah, sohib kato urang kini. Kami tu cando lapek jo daun. Jaleh dang tu, nyo bakawan akrab bana dek den si Karapai tu mah. Waang tahu ndak, inyo kini ko lah manjadi urang gadang dang, sanang bana ati den mandanganyo, inyo lah manjadi urang gadang nyo kini. Kawan waden tu mah si Karapai tu, jadi urang gadang nyo. Muncak, Muncak, alun tahu waang kironyo yo. Yo, alah lamo inyo manjadi urang gadang si Karapai tu mah, alah lamo Muncak. Jadi dak usah sombong bana doh bakawan jo urang gadang tu. Alah lamo bana nyo jadi urang gadang tu mah. Eh, tahu ang, jadi urang gadang a nyo. Jadi urang gadang ota paja tu salamo ko.